Bacchylides de Céos, 10 poèmes. 1. Sur la paix. La paix, déesse immortelle et bienveillante, verse sur la terre l'abondance et les fleurs des beaux vers qui tombent des bouches d'or. Elle relève les autels abattus et profanés. Quand elle est dans tout son éclat, on brûle en l'honneur des dieux les cuisses des bœufs succulents et les épaules des grasses brebis. Les jeunes guerriers ne sont plus armés que de cestes. Ils reprennent les jeux du gymnase, leurs flûtes et leurs amours innocents. Ils déposent dans un coin ténébreux leurs boucliers terribles, que les araignées auront bientôt recouverts de leurs toiles. La rouille use leurs haches et leurs épées. Les oreilles ne résonnent plus du bruit effrayant du clairon. Le sommeil plus doux que le miel vient clore doucement nos paupières. Nos sens sont enchantés par des rêves délicieux. Partout recommencent d'agréables festins longtemps interrompus, et les hymnes d'amour retentissent dans nos villes charmées. 2. Sur le véritable courage. Il n'y a dans ce monde qu'une route pour conduire au bonheur, c'est de préserver son âme de l'excès de la souffrance, de ne jamais se laisser abattre par les malheurs qui assiègent notre vie. Vous ne faites pas ainsi si 1000 pensées cruelles vous tourmentent, si jour et nuit votre cœur est ouvert à toutes les inquiétudes de l'avenir. Au milieu de vos efforts inutiles, vous n'êtes plus qu'un lâche, un homme perdu. 3. Sur le bonheur. Heureux celui à qui le ciel accorde une part assez grande de bien pour couler doucement ses jours. Ils ne sont pas toujours calmes et souvent bien des nuages viennent les troubler, car le bonheur parfait n'appartient pas à notre faible nature. 4. L'amour de l'or remporte trop souvent la victoire quand il combat contre une vertu trop faible. 5. La pierre de Lydie découvre l'or pur et véritable. De même, la sagesse et la vérité découvrent la vertu sincère. 6. Hélas, hélas, mon fils, pourquoi pleurer? Notre malheur n'est-il pas 1000 fois plus grand que nos larmes? 7. L'homme de bien arrive chez son hôte. Il paraît debout sur le seuil de la porte pendant qu'on prépare le frugal repas. L'hôte lui dit « Les hommes justes viennent naturellement s'asseoir à la table de ce qui leur ressemble. Nous n'avons à vous offrir ni des bœufs entiers, ni des vases d'or, ni des tapis de pourpre, mais nous vous offrons des âmes tendres, une douce musique, du vin agréable dans nos humbles coupes de Béotie. » L'étranger, entendant ces paroles, vient s'asseoir à table, il étend ses bras et remercie en mangeant. 8. Dieu. Sa nature est divine et est au-dessus des tristes maladies qui nous accablent. Son amour constant et nécessaire pour le bien l'empêche de succomber à aucune faute. Le grand maître du monde accorde à peu d'hommes de conserver une vertu pure jusqu'à l'heure des cheveux blancs et d'éviter tous les malheurs avant d'entrer dans l'ornière de la vieillesse. 9. Sur le Péloponnèse. Ô porte sublime de l'île glorieuse de Pélops, porte majestueuse et construite par un dieu, isthme célèbre de Corinthe qui conduit à la florissante Mécène. 10e poème. Un doux plaisir, enfant de la nature, excité par Vénus dans un festin délicieux, caresse doucement notre âme, et l'espérance vient la charmer au milieu des dons de Bacchus. Nous oublions alors les chagrins cuisants qui nous déchiraient. À table, nous renversons les plus inexpucables forteresses. Nous sommes les rois du monde. Dans notre ivresse, nous croyons voir notre humble chaumière devenue palais reluire d'or et d'ivoire. Nous croyons posséder tout le froment d'Égypte, toutes les richesses de l'univers que nous apportent de beaux vaisseaux
au voile de pourpre. Alcée, petit poème grec, fragment. 1. Jupiter nous inonde des pluies glaciales par torrents. Le ciel est obscurci par tous les frimas. Bientôt l'hiver enchaînera le cours des fleuves impétueux. Chassons ce triste hiver en faisant briller nos foyers d'une flamme étincelante, en remplissant nos coupes du vin le plus délicieux. 2. Buvons, buvons, pourquoi attendre l'heure des flambeaux? L'éclat du jour ne nous suffit pas? Bacchus, le joyeux fils de Jupiter et de ses mêlées, nous a donné le vin pour noyer nos peines dans l'oubli. Emplissez cette coupe, emplissez-la jusqu'au bout, inondez votre cœur de ce doux nectar. Voici l'heure où va paraître l'astre qui dévore les champs. Nous sommes au temps le plus enflammé de l'année. Nos prairies décorées par la soif invoquent la pluie. C'est l'instant de nous enivrer. C'est l'instant de forcer les plus sobres à boire à longs traits. Amis, plantons la vigne, de préférence à tout autre arbre. 3. Pourquoi laisser notre âme se courber sous le poids des chagrins? L'homme qui fléchit sous le malheur n'est plus un homme. Dieu puissant de l'Inde, toi seul peux relever celui qui souffre en le plongeant dans les délices de l'ivresse. 4. Là roule sourdement le flot impétueux. Plus loin retombe un autre flot qui s'élance avec fureur. Les vagues déchaînées nous environnent de toutes parts. Le noir navire qui nous porte crie et se rompt sous le souffle impétueux des enfants de Borée. Nous ne reposons plus que sur la mer orageuse. C'est d'elle que dépend notre ruine. Toutes nos voiles brisées pendant l'orage ont disparu. Les flancs de notre navire sont fracassés. Nous ne pouvons plus jeter l'ancre. 5. La pauvreté est un mal terrible, insupportable. Elle abat les plus grands peuples quand elle se réunit à sa sœur l'inquiétude. 6. L'homme riche est un grand homme et le pauvre un misérable sans aucune valeur. 7. Amis, profitez de l'histoire d'Admète. Ne vous attachez qu'aux hommes estimables. Fuyez plus que la mort, la société des lâches. Nul ne les respecte, pas même leurs semblables. 8. Pourquoi l'homme ne peut-il percer de son regard toutes les voiles qui nous dérobent les replis secrets du cœur humain, le voir tel qu'il est, le refermer ensuite, et pouvoir alors choisir son ami? 9. Une écrevisse ayant vu prendre un serpent par une tortue ne put s'empêcher de dire: si mon frère le serpent n'avait pas usé de tant de détours et de tant de sinuosités, il ne serait pas mort. Ce qu'il y a de mieux à faire, c'est de marcher toujours droit. 10. Pallas, reine glorieuse, gouvernez toujours notre cité et nos citoyens, sans douleur, sans trouble, sans jamais verser le sang de nos frères. Et vous, Père des dieux, vous, Olympie, mère de l'abondance, accordez-nous les dons de Cérès, qui nous soient apportés par les heures éclatantes de grâce sous leur belle couronne. Exaucez aussi mes vœux, ô respectable Proserpine, et que Lesbos soit toujours florissante, en obéissant à vos saintes lois. 11. Je porterai mon glaive sous une branche de myrte. J'imiterai Harmodius et Aristogiton, qui mollèrent le tyran à établir dans Athènes l'égalité des lois. Ô généreux Harmodius, en quittant la terre, tu n'es pas mort. Tu vis toujours dans ces îles bienheureuses où se trouve Achille au pied léger et l'intrépide fils de Tidée. Oui, je porterai mon glaive sous une branche de myrte, comme le firent Harmodius et Aristogiton lorsqu'ils tuèrent le tyran Hipparque dans le temple des Panathénées. Que votre gloire soit éternelle dans le monde, cher Aristogiton, parce que vous avez tué le tyran et établi en Athènes l'égalité des lois.
12. Que ne suis-je une belle lyre d'ivoire, une lyre resplendissante comme celle des belles lesbiennes dans nos fêtes solennelles? Que ne suis-je l'or le plus éclatant, et qu'une femme brillant de tout l'éclat de ma beauté eut envie de me porter sur son sein? 13. À sa maîtresse. Buvez avec moi, vieillissez avec moi, portez des couronnes avec moi, folâtrez avec moi. Soyez sage lorsque j'ai de la sagesse, mais prenez garde au hasard dont la vie est pleine. Il n'est pas de pierre sous laquelle un scorpion ne puisse se glisser. Craignez à chaque instant qu'il ne vous surprenne. Il faut se défier de tout ce qui se cache sous les ténèbres. 14. Quand vous êtes au port et que la mer immense semble dans sa colère battre les cieux, vous pouvez alors examiner de sang-froid si vous avez la force de braver ces dangers, si vous pouvez espérer de les éviter. Mais une fois lancé sur les flots, vous ne pouvez plus revenir. Il faut voguer et suivre le vent qui vous entraîne. 15. Il est deux sortes de pudeur, une salutaire, le plus précieux ornement de la beauté, l'autre qui se change en honte, qui mène à la peur et qui devient la ruine des familles.